بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح عليها فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца аб дарс тун букӀаралдасан ккола къуддиса сирругьу ХӀасан устарасул Хуласатул Адаб абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, шаргӀцин кӀоларев дие сулук щаян абуге, шаргӀ камил гьабизейин тӀарикъат къварагӀулеб абулел байтал нилъеца баян гьариялде щун. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда шаргӀ камил гьабиялъе къварагӀулеб жо тӀарикъат букӀи, ва гьелъ аби къуддиса сирругьу Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица тӀарикъаталда йигей гӀадамалъухъ бугеб жо, ай букьа-букьарай гӀадан гурей, тӀарикъаталда йигей, тӀарикъаталъул магӀна бичӀчӀарай, Аллагьасе гӀибадат гьабулей гӀадан абураб мурад ккола, Фахруддин Разияс абураб киниги бергьарав гӀалимчияс, жив хвалил унтулъ вугев заманаялъ цо херай гӀадан жинда йихьидал, БетӀергьан Аллагь, дуца жиндие гьагъай херай гӀаданалъул бугеб гӀадинасеб иман кьейин абун, ай гъой йикӀанила фитӀрияб бацӀцӀадаб иман бугей гӀадан. Мурад ккола тӀарикъаталда йигей, бацӀцӀадаб фитӀраталда йигей, херай йикӀа, букьарай йикӀа, гьей гӀаданалъухъ бугеб жо, Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица къуддиса сирругьу гьелъ абураб ккола, тӀарикъаталда гьечӀев цӀаларав чиясухъ жиб цинги батуларин абун, ай гьелъухъ бугеб жо. ТӀарикъаталда йигей гӀаданалъухъ бугеб жо батуларин аби ккола жиндие гӀелмуялъул бичӀчӀиги гьечӀев цӀаланиги, ва гьелъул адабги гьечӀев, ва жинца гьелъул хӀурматги гьабуларев кӀварги гьечӀев, жакъа къуялъ абухъе бихьиндибирин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола тӀарикъат жиб къварагӀулеблъи шаригӀат нилъеца берцинабизе. Мисалалъе босани, цо лъикӀаб цӀулал, цо лъикӀаб стол бугониги, цо лъикӀаб инсанасе цинги къайи жаниб лъулебха цо шкаф бугониги, берцинаб гьабун хадуб, нилъеда лъала доб, нилъеца наждачкаги босун цӀвакизабулеблъи, хадубехун цинги тӀад лакги бахун цинги гвангъизабулевлъи, тӀарикъат ккола гьединаб жо, жинца шаригӀат ва гьединабго гӀакъида логически цинги рахъалъ инсанас жиб лъазабураб, гьеб кинабго жинца гвангъизеги кунчӀизеги гьабулеб жо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб бу, ГӀажаибул къалб абулеб цинги тӀехьалда гьадина раби. Ал-къалбу ракӀила гьува ал-гӀалиму биллагь, ракӀ бугила жинда Аллагь лъалеб жо. Гьелъ нилъеда бихьизабулеб буго, ай, цинги логически жалаздалъун Аллагь лъаларевлъи. Логически жалаздалъун дагьа-макъаб гӀуж-куц гьабуниги, хӀакъикъаталда Аллагь гьелдалъун лъаларо, лъалеб букӀараб анани, востоковедал нилъеда ратизе рукӀана кутакалдасан Аллагь лъалел чи, жиги-жуги алгебраялъул, геометриялъул, математикаялъул учительзаби ратизе рукӀана, гӀемер Аллагь лъаялъ фана щварал чи, нилъеда гьел ратуларо. ХӀакъикъаталда Аллагь лъалеб жо ккола ракӀ, ракӀ чияс бацӀцӀад гьабунани. Ва гьува ал-мутакъаррабу илаллагьи, гьеб ракӀ жиб бугебго Аллагьасде жиб гӀагарлъулебги. Ва гьува ал-гӀамилу лиллагь, жиб бугебго жинца хӀалтӀиги Аллагьасе гӀоло гьабулеб, Гьелъ абуна СахӀихӀу Бухариялъул авалалда хӀадис, «Иннамал аъмалу бинният» абун, гӀамалал жал ругелгу ният халабун, гӀамалал ккула лугбузул жал, цинги лугбузул жал, цинги гӀакълиял масъалаби ккула бетӀералъ цинги ургъун гьарулел жал, амма рекӀел бацӀцӀалъи гьеб ккула магӀнавияб иш, гьелъ абуна: «Иннамал аъмалу бинният», хӀакъикъаталда гӀамалал ругелгу ният халабун. Ният буго рекӀеца гьабулеб жо, бетӀералъ ният гьабуларо, гьеб букьарасда лъала. Ва гьува ас-сагӀи илаллагь, ай гьеб ракӀ жиб бугебгу жиб Аллагьасде улеб. Ва гьува ал-мукашифу бима гӀиндаллагь, гьеб бугебгуйла жинда бихьулебги Аллагьасда аскӀоб бугеб, ва ладайгьи, ай Аллагьасул гӀазамат кӀудулъи бихьулебги гьеб буго. Ва иннамал жаварихӀу, лугбила, атбагӀун, гьеб рекӀеда нахърилълъулел жал ккула лугби, ва хадамун, гьединго рекӀеда нахърилълъулел жал ккула лугби, ва гьединго гьел лугби ккула, цинги рекӀеда нахърилълъулел жал, гьеб рекӀее хъулухъчиги. Кин ракӀ бугунани, ракӀбацӀцӀалъиялъул къадаралъ лугбиги инсанасул рацӀцӀалъулел. Жакъасеб къоялъ обществоялъухъ балагьун, обществоялъе диагноз кьезе кӀула общий куцалъ, ракӀбацӀцӀалъи цӀикӀкӀун бугеб, рекӀел чуруклъи цӀикӀкӀун бугеб абун, гӀадамазул хьвади, гӀадамазул лугбузухъ балагьун. Ва алатун, алаталги ккулила гьел лугби, ястахдимугьал къалб, рекӀеца жал хӀалтӀизарулел, ва ястагӀмилугьа истигӀмалал малики лил гӀабд, ханас лагъ хӀалтӀизавулев киниги, ва истихдамар рагӀи лиррагӀия, бетӀерас рагӀият халкъ хӀалтӀизабулев киниги, ва санигӀу лил алат, цинги цо хӀалтӀи абулев чияс кватӀа квархи алат хӀалтӀизабулев киниги. Гьалъ нилъеда бичӀчӀулеб буго, цо-цо чи вукӀула кӀалиб ккун хъалиянги бухӀулаго, я хъатиниб ккун истаканги гьекъулаго, жив ракӀбацӀцӀадав чийила, чие зарал гьечӀевила, гьабин-добин гаргадилев. Нилъеда лъазе ккула гъов чиясул ракӀбацӀцӀадаб букӀараб анани, лугбуздаги гъоб рекӀел рацӀцӀалъи загьирлъилан. Нилъеда бихьула унтарав чиясул унти жанисан бугеб унти лугбузда загьирлъулевлъи, лугбузда загьирлъунгутӀи ккула гӀамал гъов чиясул цинги рекӀел бацӀцӀалъи гьечӀулъи. Гьелъ абуна Къуръаналда жаниб асхӀабзабазул хӀакъалъулъ: «Симагьум фи вужугьигьим мин асари сужуд», – абун. Гьел ругила жодор гьурмада асар бугел, сима бугел гӀадамал магӀнавиял жодоца хасго къасе рахъун, Аллагьасда цере гӀудун, цинги Аллагьасе какалан, суждаби гьарун, Аллагьас жодое кьураб гьелъул асаралдасанин абун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаб заман буго дагӀбади гӀемераб заман. Устарлъиялде гӀемер гӀадамаз дагӀба балеб, гӀелмуялде гӀемер гӀадамаз дагӀба балеб, муридлъиялде гӀемер дагӀба гӀадамаз балеб, цинги ритӀухълъиялде гӀемер дагӀба гӀадамаз балеб, кинабниги жоялде дагӀба балеб заман нилъеда лъазе ккола, нилъеца батӀа бахъи гьабизе хӀакъикъаталдаги хӀакъикъат гурелдаги гьоркьоб рехъен гӀадинан, букьа-букьаралъуре диналъул тушбабазги аферистазги гъулеллъун нилъ гьечӀого рукӀине. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадуб ал-Имаму Гъазалияс хъодулеб ккола: «Фалкъалбу гьувал макъбулу гӀиндаллагь», ракӀ бугила Аллагьасда аскӀоб жиб къабулабги, «иза салима мин гъайриллагь», Аллагь гурелдасан жиб гӀицӀлъараб заманелъ. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамал руго, Аллагьасдасан рачӀулел фуюзаталила, гьелила фуюзатал жал гьечӀила дагьаллъун, барахщилъун гьечӀила гьел, гьел Аллагьасдасан рачӀулел ругила инсанасул рекӀелъ Аллагь гуреб жо батидал, гьеб бугила гъират бугеб жо, ай, жиндие цоги жо лагъасул рекӀелъ батизе бокьулареб жо, цоги жо рекӀелъ батидал, Аллагь гуреб жо бокьи батидал цоги, дол Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел фуюзатал жал нахъе улел. Гьелъ абуна, ракӀ бугила Аллагьасда аскӀоб къабулаб, «иза салима мин гъайриллагь», Аллагь гурелдалъун гӀицӀлъараб махалъ. Гьелъ буго хӀикамалда жаниб Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хъвалеб: «فرغ قلبك من الأغيار», дуца дур ракӀ Аллагь гуребщинаб жоялдаса гӀицӀ гьабейила, «يملأه بالمعارف والأسرار», дур гьеб балъголъалабаздалъунги Аллагь лъаяздалъунги цӀезе бугин абун. ЦӀезе бугин абун. Нилъер щеха цӀулареб, ще жакъа къуялъ нилъер гъоб гьечӀеб, нуца халабе, жакъа къуялъ нилъер рекӀеда жаниб цинги дунъя батанщинаб жо батула. НицерегӀанго санаба цо чиясул тукаде щвана. Дунъя батанщинаб къайи бугоан гъосул гъуба жаниб. ВахӀин ккани жеда, гьабщинаб къавул багьаги лъазе ккани гьав чиясда. Гьабщинаб къавухъ щварабги лъазе ккани гьав чиясда. Цинги гьеце цогидабги лъазе кканани, гьелда хадув гьадинги хьвадаризе кканани, унго гьав чиясул рекӀелъ, унго гьав чиясул рекӀелъ Аллагьасдехун бусси букӀуладайин абун. Плюс хадурехун гъов чияс налъаби гьаруна, ахиралда обанкротить гьавуна, ахиралда кинабгоги биххун нухда хутӀана. ХӀакъикъаталда гьединан бугӀа-буцун барахлоялъул цӀураб рекӀелъ жанив Аллагь вукӀищ щак гьабу. Цо-цояз абизе бейила, Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадил рагӀи гьечӀищха, къуддиса сирругьу, дуниял квералъ гьабе, цинги рекӀеца Аллагь рехси абун битӀараб буго. Амма нилъеда лъазе ккола Къуръаналъе бугеб киниги сабабул нузул, аварагасул хӀадисалъе бугеб киниги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул жиб-жиб хӀадис бицараб хаслъи, нилъеда лъазе ккола устарасул рагӀиги жинди-жиндир бакӀалда лъезе. Гьеб гьечӀо авалиял тӀалибзабазулъ абураб жо, муридзабазулъ абураб жо, гьеб буго квераздасан унти дунявияб рекӀеде уларев чи вугунанийилан абураб магӀна, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Жиб-жиб жоялъул стадия букӀула, цинги жиб-жиб жоялъул заман букӀула, жиб-жиб жоялъул гӀуж букӀула, доб гӀужги заманги лъазе ккола нилъеда, букьараб маха вахъун хур бекьун тӀубаларелъидал, хасалихъе вахъун цояс хур бекьулеб буго, букьараб махалъ цинги гъветӀчӀун тӀубаларелъидал, нилъеца жиб-жиб балъул заманги бакӀги хал гьабизе нилъеда лъазе ккола, гьечӀунани нилъ ккола тухтерас бихьизабураб дару, жиндир бакӀги заманги гуреб заманаялъ хӀалтӀизабиялдалъун гӀаксалда нилъее гъолдасан зарал ккезе рес бегьулелъун. Гьел хъодула ал-Имаму Гъазалияс хадуб: «وهو المحجوب عن الله», гьеб ракӀ бугила Аллагьасдасан нахъ чӀвалеб. РакӀ бугила Аллагьасдасан, «إذا صار مستغرقا بغير الله تعالى», Аллагь гуребщинаб жоялдалъун гъоб жиб тӀерхьараблъун лъугьидал, «وهو المطالب», ракӀ буго тӀалаб гьабулебги жиндасан, «وهو المخاطب», гьеб бу жиндехун хитӀаб гьабулеб, «وهو المعاتب», гьеб бу жинда гӀайиб чӀвалеб, «وهو الذي يسعد بالقرب من الله», гьеб буго талихӀаблъун лъугьулеб Аллагьасде жиб гӀагарлъиялдалъун, «فيفلح إذا زكاه», жинца гъоб бацӀцӀад гьабиялдалъун чи лъугьулев талихӀ бугевлъун, «وهو الذي يخيب», чӀубуго хутӀулебги ракӀ бугила, «ويشقى», къусулебги гьеб буго, «إذا دنسه», жинца чурук гьабураб махалъ, «ودساه», жинца гьелъулъ батӀа-батӀиял жалги къакъазарураб маха, макраби, хӀилаби, гьеце цогидаб, «وهو المطيع بالحقيقة لله تعالى», гьеб бугила хӀакъикъаталда Аллагьасе мутӀигӀабги ракӀ. ГьечӀунани, ракӀ гӀудичӀого берал гӀуданани, гьеб ккола магӀихъанлъи, берал гӀудизегӀан цебе чиясул ракӀ гӀудизе ккола. Нижеда рекӀедаса уларо, цуяс нижее бицана, цинги цо данделъиялда жал ругел заманаялъ. Цуяв вахъанилаха цинги ракӀ унтун вагӀза гьабизейин абун. Жинда аскӀов вукӀанила мунагьал чурав ГӀабдулгъафури МухӀаммад. Гъос жиндехунги вуссун абунила, унго цо рекӀелъ гьечӀеб жо ракӀ-ракӀалъ бицулеб куц бихьуларищин абун. ХӀакъикъаталда гьеб ккола мунафикълъиялдасан гӀаламат. Цин цебе ракӀ гаргадизе ккола. РакӀги гаргадичӀого гаргадулеб кӀал, ракӀги гӀудичӀого гӀудулел берал, гьеб ккола нифакъалъул гӀаламатасан, рекӀелъ гьечӀеб жо чияс кӀалалъ аби, рекӀелъ гьечӀеб жо чияс бадисан гьаби. Нилъеда гӀемерал артистал рихьула, гӀудулелги дол рихьула, ракӀ унтаралги дол рихьула. ХӀакъикъаталда доб кино бахъулеб куц нилъеда бихьун букӀараб анани, нилъ доб киноялъухъго балагьизеги рукӀичӀел. إنما الذي ينتشر على الجوارح, лугбузде загьирлъулеб жо, من العبادات, гӀибадатаздасан, أنواره, рекӀел нурал ругила. وهو العاصي المتمرد على الله تعالى, ракӀ бугила жиб къусидал Аллагьасе гӀасилъулебги, жибила Аллагьасдасанха жиб рикӀкӀалъулебгийила, гьеб бугебгуйла ракӀ. وإنما الساري على الأعضاء, лугбузда тӀад билълъулебщинаб жо, من الفواحش, чуруклъалабаздасан, آثاره, гьеб рекӀел асарал руго. РакӀ чуруклъиялъ ругел асарал ругила гьел. РакӀ бацӀцӀадаб букӀараб анани, бацӀцӀалъиги загьирлъизе букӀараб лугбузда тӀад. وبإظلامه واستنارته تظهر محاسن الظاهر ومساويه. РакӀ бецӀлъиялъул къадаралъги, гвангъиялъул къадаралъги, цинги гьеб рекӀеда тӀад загьирлъулила, ай ракӀ гьуркьуб ккун, инсанасул лугбузда тӀад загьирлъулила берцинал тӀабигӀаталги квешал тӀабигӀаталги. إذ كل إناء, кинабниги цӀарагӀ, гьаб рагӀи ал-Имаму ШагӀраниясги рехсулеб ккола Минаналда, إذ كل إناء, кинабниги цӀарагӀ, ينضح بما فيه, жинда жаниб бугеб жо жинца тӀулеб бугила. Чуруклъи бугони чуруклъиги, бацӀцӀалъи бугони бацӀцӀалъиги. Нилъ нилъер обществоялъухъ балагьараб маха, хасго Махачкала къутӀун нилъ улеб заманиялъ, нилъеда гъубаха къваралечӀебщинаб, чурукабщинаб жоялдалъун халкъ гаргадулеб рагӀани, гьелъул магӀна ккола обществоялда жаниб гьеб бугила. Амма нилъеда рагӀани гъол, Аллагьасде халкъ тӀуритӀулел, цуя-цуязда Аллагь рекӀеде щвезе гьавулел, цинги Аллагьасукьаха хӀинкъараб хабар бицулеб, варагӀ-такъваялъул нух жодоца хӀалтӀизабулеб, гьелъ нилъее баян кьулеб буго гьеб обществоялъул цӀарагӀ бугила бацӀцӀадаблъун, гьездасан къватӀиб бахъулебги бацӀцӀадаб бугила. Нужеца халабе, нилъ рукӀараб анани кӀиго шагьаралда. Цо шагьар, жакъа нилъ ругеб шагьар, гурдуги рагьун къватӀире балагьизе гӀенеккизе. Цоги шагьар, асхӀабзабазул заманаялъ нилъ ругеллъун халги гьабун, гурдуги рагьун нилъ къватӀире балагьизе. Нилъеда щиб рагӀизе букӀараб, щиб бихьизе букӀараб гьаб рахъалда, жакъа нилъ ругеб заманаялда, нилъеда щиб рагӀизе букӀараб, щиб бихьизе букӀараб дозул заманаялъ? Нилъеда рагӀизе бихьизе букӀана асхӀабзабазул заманаялъ, табигӀуназул заманаялъ дозда жаниб бугеб жо, гьанибехунги нилъеда рагӀизе бихьизе букӀана нилъеда жаниб бугеб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Кинабго сценария суратги букӀула рекӀел бацӀцӀалъи халабун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб буго асхӀабзабазила, цинги рукъалъул къадалъан картӀал ругони къватӀирехун ругел, гъол картӀазда жаниб жукъазабун гъол рахчулаанила. Гьединанго гурдазда жал ралаанила, рахчулаанила гурдал, ще, руччаби къватӀирехун бихьиназухъ балагьичӀого рукӀине, бихьинал тӀубараб куцалъ ретӀел ретӀарал ругониги жодоца цӀунун яхӀги ничги руччабазул. Нилъер заманиялъ нилъеда батӀаяхъа бихьула, дозул заманиялъ батӀаяхъа бихьула. Нилъер заманиялъ нилъеда бихьула ценабиги гӀуцӀун бихьиназда цере батӀа-батӀиял хӀалел жал, гъозул заманиялъ нилъеда бихьула кин гъозул ракӀ бацӀцӀадаб букӀараб, кин гъоз дин цӀунараб абун. Жакъасеб къуялъ бугеб унти ккола нилъеда гӀаммаб куцалъ дин лъангутӀи, нилъер ракӀ бацӀцӀалъунгутӀи, нилъги лъугьи гӀемерисе дин абун цо-цо жал гьаризе, диналда жиб гьезего гьечӀеб. Гьеб абуна ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизица, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун ккедал: «إني أعالج أمرا». Жив вугила жинца цо амру иш сагъ гьабулевлъун. Жинда тӀад херав чи херлъарав, гӀулухъанчи гӀулухъанлъарав, жодода гьеб динилан кколеб, амма диналдехун гьелъул щибго бухьен гьечӀев. Жакъа нилъер заманиялъ дов вукӀарани, дос щибиланде абилан. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвавухъе, ал-Имаму Гъазалиясги хъвадулеб бу: «إذ كل إناء ينضح بما فيه», жиб-жиб цӀарагӀ жинда жаниб бугеб жо тӀулила къватӀибе. وهو الذي, гьеб ракӀ жиб бугебгуйила, إذا عرفه الإنسان, инсанасда жиб лъанани, فقد عرف ربه, жинда жиндир БетӀергьан лъалев. وإذا عرف نفسه, жинда жиндирго напс лъайдал, فقد عرف ربه, жинда жиндирго БетӀергьан лъалев. وهو الذي, гьеб ракӀ бугебго, إذا جهله الإنسان, инсанасда жиб лъачӀунани, فقد جهل نفسه, жинда жиндирго напс лъаларев. وإذا جهل نفسه, жинда жиндирго напс лъачӀев заманиялъ, فقد جهل ربه, Аллагьги гъосда лъаларила. ومن جهل قلبه, щив чи вугони жинда жиндирго ракӀ лъачӀого, فهو بغيره أجهل, цогидаб жо гъосда лъангутӀиялъе гъов цӀакъго цӀакъ рекъару, إذ أكثر الخلق جاهلون بقلوبهم, гӀемерисел гӀадамал жал ругила жагьилаллъун жодор ракӀал лъангутӀиялдалъун, وأنفسهم, жодор напсалги жодода лъангутӀиялдалъунин абун. Ал-Имаму Гъазалияс цинги хъвалеб ккола гьединанго: فمعرفة القلب, ракӀ лъайила, وحقيقة أوصافه, гьеб рекӀел сифатазул хӀакъикъат лъайги, أصل الدين, диналъул аслу ккола, وأساس طريق السالكين, Аллагьасул нухалде лъугьарал гӀадамазул цинги аслуги кколила гьеб, ай, гьез жинда тӀад хӀалтӀи гьабулеб жо. Гъодин гъоб ракӀ лъикӀлъараб махалъ, ракӀ бацӀцӀалъараб махалъ цӀикӀкӀула рукьги. Цересел муридзабазулъ рукьи букӀи букьаразда лъала. Дозулъ букӀараб рукьиялъул жакъасеб къуялъ нусилъа 90 процентгицин гьечӀеблъиги букьарасда лъала, дозул заманиялдасанги жодоца цинги бихьиги лъайги бусарав, жакъа къуялъ бугеб заманиялдасанги бихьиги лъайги бусарав чиясда. Гьелъулъ ишкалго гьечӀо, кагӀан цо чи гьавизе лъугьананиги загьир халабун, гӀемерлъи халабун. Дозулъ ще доб букӀараб? Дозулъ доб букӀана дуниял дозие гӀемер къварагӀулароан, ще коммунистазго лъураб гӀурхъи букӀана, цӀикӀкӀун дуниял гьабунгутӀиялдалъун, цӀикӀкӀун чахъаби ругони рачӀулан дуе ал киса, цӀикӀкӀун гӀачи ругони рачӀулан дуе ал киса. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс жинцаго бицулеб ккола жив тӀарикъаталде лъугьиндал, ЧӀикӀаса Шах МухӀаммад ХӀажияв абун, чӀехӀиял муридзабаса мурид вукӀана, Аллагь жинди рухӀ алжамакьулъ батаги, жиндихъе гъовги вачӀун, я жив гъосухъе ун жодода гьоркьов хабар кколанила, рачӀайин нилъеца Хасавюрт базаралде инеги ун гьал ругел чахъаби, щуго бугониги, 10 бугониги, гьал ричун тӀаса рихьизаризе, бакъани гӀужалъ нилъ вирдазе регӀизе рукӀизейин абун. Нилъ рилълъина жакъа нилъер заманиялде, демократаз нилъ тӀамун ругел, нус-нус гурев, цинги щунус-нус аза-азар жо хьихьизеги, дуниял нилъеда цебе щван, гӀадатал халкъалда гьуркьур гьарун, чӀехӀе-чӀехӀиял хири-хира рекӀулел жал къварагӀун, кьер-кьераб рукъур мебелал къуну къварагӀун, чӀехӀе-чӀехӀиял мина-ватан къварагӀун, цинги нилъеца нилъгоги лъала гьаб рахъалда, доб хабар бицулев вукӀарав къуддиса сирругьу СагӀид Афандиги муридлъун вугев замания жив ва досдаго цадахъ Шах МухӀаммад ХӀажияв абун дов муридги лъела гьаб рахъалда. Доз гӀемер чай гьекъулан рекӀел хӀарарат цӀикӀкӀиялъ, жакъасеб къуялъ нилъеца цӀурураб лъинги гьекъула, дов чай гьекъе нилъер жакъасеб къуе билун ине бугеб киниги гӀемерисезда аскӀоб. Цинги байбихьана нилъеда гьуркьуб рукьги тӀагӀизе илагьияб, гъолъул бакӀалда дунявияб рукьиги цӀикӀкӀизе. Базаралдеги ун чахъаби ричулел рукӀарал гъолги щуго-анлъго гурони гьечӀеб, вирдазе жодор заман тӀокӀлъизе букӀине, гӀунго чӀуларел нилъги гьаб рахъалдасан, гъозул рукьи илагьияб букӀиналъ, Аллагьасде буссараб букӀиялъ гъозул рукьи букӀана كبنيان مرصوص, Къуръаналда хъвавухъе къед гӀадинасеб щулияб, нилъер рукьиги бу цоцадехун бугеб гьадин тунканани гьади-гьадинги гьар-гьадулеб, биххизеги биххулеб. Щиб абун, нилъер гъоб рекӀел бацӀцӀалъи къуйдаса къуйде тӀагӀулеб букӀиналъ, гьеб бу Аллагь сурату Марьямалъул 96-абилеб аяталдаги хъвалеб: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا, хӀакълъунго иман лъурал гӀадамалила, хӀакълъунго, وعملوا الصالحات, лъикӀал гӀамалалги гьарурал, Аману цебе бахъана ще, щегурелъидал тӀоцебе хӀакъикъияб иманлъи къварагӀиялъ, нилъеца гӀадин гуро кӀалалъ аманту биллагьин абулеб. Ва гӀамилу салихӀати, жодоца лъикӀал гӀамалалги гьарулел гӀадамайил хӀакълъинго, саяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда, Аллагьас гъозда гьоркьоб рукьи гьабизе бугила, рукьи гьабизе бугила. Дозда гьоркьоб рукьи гьабуна, нилъеда гьоркьоб фитна гьабуна ще, нилъер гӀемерисеб дуниял букӀия, дуниял гъурущ, дуниял гъурущ, дуниял гъурущ букӀиналъ, нилъ лъугьиналъ дагьдаккун, дагьдаккун, дагьдаккун аварагас абураб бакӀалде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «ТагӀиса гӀабду динари ва диргьам». ТалихӀ къвадила динар-диргьамалъул лагъасулин абун жакъа гъурщилги долларалъулгиха батӀалъи щиб бугеб. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Бусурбабазда гьоркьоб, хасго муридзабазда гьоркьоб рукьи дагьлъиялъ нилъеда бихьизабулеб буго нилъер рекӀел бацӀцӀалъи дагьлъулеб букӀи. «Инналлазина аману» абун хӀакъикъияб иман нилъер ракӀаз лъулеб гьечӀолъи гьеб бихьизабулеб буго. Нилъеца тӀарикъаталъул истилахӀ правилаби цӀунунгутӀи бихьизабулеб буго. Гьединан лъазе кӀола нилъеда нилъер ахӀвал-хӀал, магӀнавияб кьерхиги руцӀцӀиги нилъее гьеб лъазе къварагӀанани. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ цохӀо цӀаралъ яги количествоялъ гӀей гьабун нилъ чӀечӀого рукӀине. Имам Шамилида цебе 20000 цинги чи вугеб парадги биччан, кинабин жиндир аскар бугеб абун. Имам Шамилица гъосдехун вуссун абунила, дур гьагъав 20000 чиясдасагийин хасго рекӀарал парадалда ругел жиндие, жиндир рагъухъабазул 1000 чи вакьинин. Дуе кинин букьилин, 20000 пахьул гъурущищин, яги цинги 1000 меседил гъурущищин? 20000 пахьул гъурущ кисиниб лъезеги бакӀваб букӀунин, цӀунизе захӀматабги букӀунин, амма 1000 кисиниб лъезеги тӀадагьаб букӀунин, цӀунизе бигьаябги букӀунин. ХӀакъикъаталда нилъеца хӀаракат бахъизе ккола нилъ рукӀине, нилъеца цӀикӀкӀун качествоялде тӀаде кӀвар кьулеллъун количествоялде тӀаде кьулелдасаги. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Къукъаб заманиялда жаниб, 20 суналда жаниб нилъеца гъодинан рукьиги билизе тараб заманиялъ, истилахӀ правила цӀуниги гьурудахъ биччараб заманиялъ, цоги 20 сун гьаб дуниялалъ банани щиб лъугьине рес бугеб? Гьеб буго нилъ жиндасан хӀинкъизе кколеб жо, ва гьеб буго хӀакъикъаталда нилъ цӀодоргоги рукӀине кколеб жо. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда рехсулеб ккола, фи баянил къавагӀиди суфият абураб, Египеталда устарзаби рукӀанила хӀакъикъиял, жодоца истилахӀ правилаби цӀунунгутӀиялдалъун дагьдаккун, дагьдаккун, бичун, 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 дов хам лъимун, лъимун, лъимун тӀагӀулеб киниги, тӀагӀун арал дол тӀарикъатал Египеталдасан, жакъасеб къоялъ нилъеда гьел рихьула щиб жо гьабулел ругел абун, ЖамигӀатул Азгьар жаниб бугеб Египет, чанго батӀа-батӀиял къукъаби, тӀарикъатал абун жиги-жуги руччабиги бихьиналги цадахъ музыкаги бачун кьурдулелги зикраби рачулелгицин, цинги нечезеги бусурбабийин абун гӀудизе ккараб куцалъ гьеб хӀалалъухъ балагьун жал сверараб. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Хадубехун къуддиса сирру ХӀасан устарас хъвалелдасан ккола, машайихзабазул мисал гонгазда релълъун буго, бахӀру нубувваталъул файиз чвахизе гъурал абун. ТӀарикъаталъул устарзабазул мисал гьеб кколила гонгазда релълъун бугеб. БахӀру нубувваталъул файиз чвахизе лъураб, ай гъурал, цинги аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀулеб файиз, цинги хадур ругезе чвахизе гъурал. Загьирияб гӀелму батӀалъи гьечӀо, батӀинияб гӀелму батӀалъи гьечӀо, санад къварагӀула жуялъулъ, санад гуреб анани букьарас букьа-букьараб жуялде дагӀба балан, дагӀба балан. Санад букӀине ккола. Нилъеда бихьула, цо чияс букьараб тавар босулеб бугониги, аслиябищин абула. ГӀарабаз абула асли, аслийин абун. Жиги-жуги чуял, Ахалтинскийищ дол ругел, щал дол чуял абун, эмиратас гӀебеде ричулел хисулел бечедал чагӀаз нижеда цуяс бихьизабулев тӀубарал чинги дафтарал долъул насабин абун. Нилъеда лъазе ккола тӀарикъаталъулги насаб букӀизе кколеблъи. Нилъеда лъазе ккола гӀадамазулги насаб букӀизе кколеблъи. Гьединго нилъеда лъазе ккола загьирияб гӀелмуялъулги насаб букӀизе кколеблъи. Дур учительзаби щалхайин абидал гъос абулеб буго, фуланаб тӀехьгийила, цинги ютубгийила, интернеталдасан гуглгийила, цинги дубехун фейсбукгийила, скайпгийила абун. Машаллагь, гӀудани бейлари гьев чиясда. Нилъеда лъазе ккола чӀагояв чи вукӀине кколевлъи, дуда гӀелму малъулаго мун витӀизавизе. Цинги, фуланаб дуца мекъияб гьабулеб бугони, адаб-таражу гьабулеб бугони, гьабуге, дир васин абун, мун жиндир васасул бакӀалдеги рещтӀизавун дуе насихӀат кьулев, мун битӀараб нухалде тӀувитӀулев, ва гьединан малъулан цере рукӀарал жодор мутагӀилзабазда гӀелму, леган хутӀамусун жакъа дарс лъугӀана, далой абун цӀалараб жоялъ нилъеда лъала, хӀакъикъаталда инсан чӀухӀиялде, къусиялде вачун гурого пайдаялде жив вачулареблъи. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жоялъе къварагӀулеблъи санад. Гьанив ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, силсила релълъинабулеб буго гунгазда. Файиз релълъинабулеб буго гъос, файиз лъеда релълъинабулеб буго, лъеда релълъинабулеб буго. Нилъеда лъазе букӀине, силсилаялъулъ къутӀел бегьулареблъи, ай гунгазда гьоркьоб связь гьечӀунани, нилъеда лъала хадурехун ругезде доб магӀнавияб лъин, файиз жинда абулеб чвахулареблъи. Бокьарав тӀарикъаталъул устарасул заманиялъ лъугьанани, масалан, цо-цо хисабасе, нилъеда лъазе ккола гьеб жо нилъеца хӀакъикъаталда битӀараб куцалъ нилъеца гьеб бацӀцӀизе ва нилъеда гьеб битӀараб куцалъ бичӀчӀизеги лъазе ккола. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъие мисаллъун рекъола бачизе мустӀалахӀул хӀадис. Цо фуланаб хӀадисалъул цинги цепочка бицулаго, цо цепочкаялда разногласие лъугьанани, байбихьула гьеб бакӀалде тӀаде ракӀаризе жодое ихтияр кьурал гӀалимзаби жархӀ ва тагӀдил абун гӀелмуялъе, цинги истилахӀалъул гӀалимзабаз, мустӀалахӀул хӀадисалъул гӀалимзабаз жал цере гьарурал байбихьула гьез гьеб кинабго баян гьабизе, гьаб рахъ буго битӀараб, гьаб рахъ буго сомнительныйин абун. Мисалалъе босани, лъугьулев вуго цуяв живила агьлу байт бокьулевин абунха. Лъугьулев вуго цуяв. Гьединго лъугьулев вуго цуявха, цин кӀудияв чалмаги къан жакъа нилъеда шигӀитал рихьулел кинниги, цинги: «Я ХӀусейн, я ФатӀиматин», – абун. Балай гьанже нуца халабе. Нилъеда лъазе ккола ираназ ислам бусараблъи, Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, накълулъун хадуб ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул заманаялъ. Гьанже ГӀумар асхӀабасул заманаялъ ислам бусарал иранал жакъасеб къуялъ жал гьаризе лъугьи, бищунго аварагги вокьулелъун, бищунго агьлу байтги бокьулелъун, я ХӀусейн, я ГӀали, я ХӀасан, я ФатӀимату Загьраин абун, гьандолни ахӀдезе те гурищха, ягъари, гьазда лъазе ккеларищ, гьаб тӀубараб Макка-Мадинаялъул агьлу батӀаяхъаги гьарун, сунцерекъа ислам бусарал гьал иранал агьлу байт хириял рукӀуларелъи гьаза лъазе ккеларищ гьал цугидазда? Гьединанго нилъеда лъазе ккола, истилахӀалда хал гьабураб маха тӀарикъаталъул рахъ бусаниги, гъодинанго нилъеда лъазе ккола, нилъ гьечӀого рукӀине пура-пура зурмалда гъур кьурдан хъуле кьурдун хъабинлъун. Чиясе Аллагьас гӀакълу кьун буго, чиясе Аллагьас гӀелму кьун буго. Кидаха гъо бичӀчӀулареб? Гъо бичӀчӀуларо дунявиял масалихӀал журараб маха. БетӀерлъи кӀудулъиялъул цинги азарго батӀа-батӀиял анищал сиясат, политика жанибе лъугьараб махалъ, чи лъугьула беццавлъунги, гӀинкъавлъунги, цинги бичӀчӀи гьечӀевлъунги. Аллагьас нилъеда гьеб унти ккезе хъван батугеги. ТӀарикъаталъул рахъалдаги силсилаялдасан букьараб жо ккезе бегьула. Чанги гьедин ккезеги ккана. Халиду Багъдадиясул заманиялъ гъо Стамбулалде витӀарав жиндир рахъалдаса муршид абулев чи жив лъугьана балъго жинца жиндего рабитӀаби гьаризе тӀамизе. Халиду Багъдадияс гъо ахӀизеги ахӀун абуна, жинда гьадин рагӀанила дуца гьеб жо тейила, дуца гьеб жо такрар гьабуни жинца мун вачахъизе вугила, течӀо гъос гъоб. Гъос гъоб течӀама гъос гъо вачахъана, вачахъарма гъо ана Гьиндалде ГӀабдуллагь Дагьлавиясухъе, досги къабул гьавичӀо, хадув лъугьана цинги гъо цо хасаб къукъа гӀадамазулги сверухъ бакӀаризабун жинца тӀехь хъвазе, Халиду Багъдадиясухъе бачӀулеб жуйла жундулго рекъараб жо бугил гьаб добин абун. Лъугьана дов. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, тӀарикъаталъул рахъалдаги хъван гьечӀеблъи кинавниги чи магӀсумияв вукӀизе вуго, цӀунарав вукӀине вуго, нуж киналго гьедин айин абун. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца истилахӀ, правила цӀунизе лъазе ккола нилъеда, цинги цӀудурлъиги букӀизе ккола нилъеда, мустӀалахӀул хӀадисалъ жиб-жиб цепочка баян гьабулеб киниги, гъодинаб иш ккедал гъоб цепочкаги баян гьабун букӀине ккола, доба рахъалда жив ватичӀого вукӀизе цо муташайихуназул хъатикь, цо фуланаб силсилаялде жодоца гӀунтӀиги гьабун, рекӀеде ккара-ккарал вирдал жодоца гьарулевлъун. Гьеб нижер насихӀат, цинги кьулеб, хасго ахир заманиялъ нилъеда букьараб гӀемераб жо бихьизе рес бегьи букӀигун цадахъ. Гьеб тӀоцебесеб нилъеда лъазе ккола, силсилаялъулъ къутӀел букӀине бегьулареблъи. КӀиабилебги нилъеда лъазе ккола, доб силсила бугеб маха файизги чвахизе кколеблъи. Файиз кида чвахулареб? ХӀакъикъияб силсила бугониги, цо тӀарикъаталда вугев чиясул, хӀакъикъияб тӀарикъаталда вугев чиясул, дол гунгаздасан файиз чвахуларо, файиз чвахуларо, доб тӀарикъаталъул истилахӀги правилаги гъов чияс цӀунулеб гьечӀунани. Гьеб буго имаму Раббанияс мактубатазда хъвадулеб, тӀарикъаталъулъ гьарулел бидгӀаял жал гьеб кколила, гангида къараб дов гамачӀ гӀадинасеб жо. Чан букӀулеб лъин хьвадулеб турба гамачӀ къван, жинца гъов лъин хьвадиялдасан гьукъараб, нахъ чӀвараб, нилъеда гӀемер бихьула гьеб. Гьел хӀакъикъияб тӀарикъат буго дир абун силсила цӀалараб гӀоларо, дол бидгӀал жалаздасан, тӀарикъаталъ нахъ чӀвалелщинал жалаздасан жив вукӀине ккола жинца лъутиги цӀуниги гьабулевлъун. ГьечӀунани нилъ рукӀула силсила цӀалулеб, амма бачӀулеб жо дагьаб къавмлъун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, нилъеда гьеб лъазе ккола. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо гьаб бакӀалдасан. Гьанже гунгалги ратана, гунгалги ратана. Гьанже хадубцинги лъинги чвахана, бидгӀабиги гьечӀо, гьеб махалъги гӀей гьабуларо. Гьеб бакӀалда муридас хӀаракат бахъизе ккола, жинца жиндир ракӀ гьабизе къабилият бугеблъун, доб гунгаздасан чвахараб лъин жиндир рекӀелъе бачӀидал, жиндир ракӀ бугеблъун доб лъеца асар гьабулеблъун. Лъин бугони чвахулеб цо саланча бугеб ракьалде тӀаде, нилъеда лъала доб бакӀалда жо бижаниги бижулеблъи, цинги жиндилъ хӀакъикъияб чӀаголъи гьечӀеблъун. Гьел чиясда лъазе ккола, дол гангалги Аллагьас кьураб заманиялъ, дол гангаздасан чвахулеб лъинги кьураб заманиялъ, жинда лъазе ккола долдасан пайда бусизе. ИцӀги буго чвахулеб, гунгалги руго щулиял, чан ругел магӀарухъ гӀолохъаби жакъасеб къуялъ, кӀкӀалахъе гъоб лъинги чвахизе тун ахурги гьабичӀого далай бачулел ругел. Гъоб далайго гӀадинан анивехун авмала чиги вугони, тӀокӀ чӀечӀого цугу-цугу, цугу-цугу жо ахӀулев, цугу-цугу жо ахӀулев, мавлид букӀа, букьараб букӀа, гъосда абидал абулеб, ле, кӀалъаге, жинца мавлид ахӀулеб. БитӀараб буго, мавлид лъикӀаб жо буго, гьелде инкар лъилго гьечӀо, амма жиб-жиб жоялъе гӀурхъи букӀине ккола, жиб-жиб жоялъе бакӀ букӀине ккола, цинги жиб-жиб жоялъе цинги-ха даража-къадар букӀине ккола. Мун вугев тӀарикъаталъул истилахӀалде данде кколищ кколарищили хал гьабизе ккола. ШугӀайбу Багинияс тӀабакъаталда гурищ рехсулеб бугеб? РагӀунин абун цо кӀудияв устарасда цебе жиндир муридас, бисмиллагь бахъунин абунгицин досда вачахъанила, нилъ ругила батӀиналда нилъеца напс квегъулел чи, гьел загьириял жал гьарулел чи гурин абун, досда вачахъанин абун. ТӀукӀа чӀечӀого ахӀделев мун вихьун вукӀаран, щибда дос бетӀер кквезе букӀичӀищ? Гьелъ нилъеда лъазе ккола нилъер истилахӀги правилаги нилъеца цӀуниз. Ще, хӀежалде руссулаго, кинавго чи вуссула хӀежалде жив-живги бакӀ халабун. Кавказалъул агьлу Кавказалъул бакӀ халабун. Африкаялъул агьлу Африкаялъул бакӀ халабун. Индонезия, Малайзия доб бакӀ халабун. Гьединанго загьиралда руссулел киниги батӀинияб куцалъ накъшубандиял руссулеб куц буго, шазилиял руссулеб куц буго, къадириял руссулеб куц буго, жазулиял руссулеб куц буго, дуца киналгоги данде къан каршулияб абун жуги гьабун, букьа-букьара гьабун, истилахӀ хвезабизе бегьули? Бегьуларелъидал. Цинги цуяс цо мазгьабги кквечӀого гьабулеб бу жубараб, жакъа цо, цинги дур щиб мазгьабин абидал абула, жиндирла таржихӀ бугин абун. Цо гӀарабас нижеда абураб киниги Мадинаялда. Дур щиб мазгьаб абидал, жиндирилаха таржихӀ бусуле жинца. Машалла абун неца гъосда мун цӀе гӀадинасев чи вихьулин цӀецаги тӀаса-тӀаса ккун тулавлин кинабго жо. Нилъецаги гъодинал хӀанафиял, шафигӀиял, маликиял, хӀамбалиялги жура-гъуран цо щибилел лъалареб карш гьабизе рекъоларо, жиб-жиб мазгьабалъул жинди-жиндир истилахӀ буго, гъоб истилахӀ цӀунизе ккеларищ? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ тӀарикъаталъул устарги ватидал, гьединанго тӀарикъатги батидал, муридги вукӀине ккола биччараб мачӀуги сакӀги лъун жив гьечӀевлъун. Биччараб мачӀуги сакӀги бугони, кагӀан хъинтӀаниги щиб устарас биччараб гъосул ракӀ, кагӀан хъинтӀаниги щиб цӀа рекӀилищ холда? Гьелъ къабилиятги букӀине ккола. Къабилияталда бараб жо гӀемераб букӀула. ТухӀфатул АхӀбабалда хъвадулеб буго 40 къуялъин, цо риваяталда лъагӀалида жанибила МухӀаммад Закир ЖистӀави гьев камил гьавунила МахӀмуд Афандиясин абун. МухӀаммад Закир ЖистӀави. Нуеца халабе, къукъаб заманиялда жаниб, къукъаб заманиялда жаниб, нилъер заманиялъ щех гьечӀеб, щегурелъида нилъер заманиялъ къабилият жо къабул гьаби гьечӀулъиялъ. Къабул гьаби гьечӀулъиялъ, лъикӀаб къабул гьаби гьечӀулъиялъ, гӀаксалда квешаб къабул гьабула. Нуеца халабе, рузман къоялъ имамас цо жо бицанани, гьадинаб жо аварагасул суннат бугин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннаталдасан, чан чи ватулев нилъеда гьеб жо хӀалтӀизабулев? Амма къасе телевизоралдасан цо жо бихьизабунани, гьаб буго гьанжисе модайин абун, хадусеб суббота базаралде нижер гьаниб хьаргаби базар кьабун цӀуматила доб ратӀлил мода халабун. МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀия цо нухалъ дарсида бицухъе, къасе бихьизабунанила чортик модайин абун, радалисала авахъула гъобги ретӀун къватӀиве хич-хичиялда расалги бухдуза къватӀире загьир гьарун. Гьеб ккола къабилият букӀи жакъа халкъалъул, умматалъул квешалдехун, лъикӀалдехун гьечӀого. Цинги гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, тӀарикъаталъеги къабилият къварагӀула, къабул гьаби къварагӀула. Къабул гьабулеб гьечӀунани, нилъеда лъала нилъ кколеллъи, нилъеца нилъее нигӀматлъун кьураб жоялдаса пайда бусуларелъун, пайда бусуларелъун. Цинги доб тӀаса унго руго, лъазеги гъоб лъаларо. ХӀакъикъаталда бугеб маха жоялъул къимматги букӀуларо. ГьабсагӀат нижеда цебесан гӀур ине бу. ТӀадехун кӀиго гӀур жубала, гъуркьехун кӀиго гӀур жубала, цебесан гӀур ине буго, гӀадамазе лъил къимат гӀемер букӀуларо. Нижего цуяс бицулеб бу, жал Египеталда ругел заманиялъ автобусалда рекӀун улаго жал чӀанила каки чуризе. Жинца каки чурараб лъинила тӀасини жаниб букӀараб, асфальталде парщидал, гъо шофер кӀанцӀун вачӀани жинда аскӀове, гъос жиндаги абуниле, дуца гьабураб щибин, гьедина жо гьабизе бегьилищин, вахӀ, жинда кканила гьаб жинца гьабураб щибдайин абун. Гъос абунила асфальтале лъин тӀезе бегьилищин, гьагъа бакӀалда гъветӀги букӀадго гъутӀукье тӀезейин абун. Гъозие гъолъул къимат буго ще лъин гьечӀеб бакӀалда рукӀиналъ. Нилъее исламияб диналъул Къимат гьедин кутакаб гьечӀо, хӀайя гӀала салат ахӀдулел машгитал рукӀула какде, балай нилъер чан чи какде вачӀулевали, чан население бугебилеги халабе статистика нилъеда лъазе букӀизе. Ва гьединго нуеца халабе базаралде чан чи вачӀулищин абун, гьелъулги нуеца халабе. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ гьечӀого рукӀине, нилъеда лъачӀого, нилъеца пайда буссичӀого нигӀмат гӀадада тулеллъун. Хадуб хъвадулеб ккола ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, лъим щолареб хуралде жанив жо бижуларо, файиз щолареб рекӀел ахлакъал лъикӀлъуларо абун. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда жаниб сахӀихӀаб, ألا وإن في الجسد مضغة, инсанасул къаркъалалда жаниб гьанал кесек бугила, ай ракӀ, إذا صلحت, жиб лъикӀлъанани, صلح الجسد كله, кинабго къаркъала лъикӀлъулеб, وإذا فسدت, гьеб гьанал кесек фасалъанани, فسد الجسد كله, кинабго фасалъулеб, цинги черхги, ألا وهي القلب, гьеб гьанал кесеккила нуж кантӀейила, гьеб бугебгойила ракӀин абун. ИхӀяалда жаниб ал-Имаму Гъазалияс хъвавухъе нилъеца рехсухъе, гьеб бугила цинги хан гӀадинасеб жо, хӀукуматалда жанив жиб лъикӀлъанани рагӀиятги лъикӀлъулеб, ай лугбиги лъикӀлъулеб, жиб квешлъанани лугбиги квешлъулеб абун. Нилъеда лъазе ккола, диналъул тушбабаз кӀвараб хӀаракат бахъараблъи жодоца гьеб ракӀ нилъер чурук гьабизе, ракӀ чурук гьабизе. Нилъги сверизаризе гъусааллъун, аварагас хӀадисалда бицухъе, гьеб къуялъ нуж рукӀине ругила ахир заманиялъ кисанго нужеда тӀаде тушбаби гьесулеб махалъ, нуж рукӀине ругила гъусааллъун. Ихица бачӀараб гӀучӀ-мичӀил гӀадинасеб къимат гьечӀелъун. АсхӀабзабаз абидал, ниж дагьал рукӀиялъищил гьел кисанго гьесулел абун, гурила, нуж гӀемер рукӀизе ругил, амма гъусааллъун, гӀучӀ-мичӀир гӀадинасел пайда-къимат гьечӀелъун рукӀизе ругила. Нужеда тӀад вагьанги чӀезе вугила, щиб жо вагьан абидал, حب الدنيا, дуниял букьи, дуниял букьараб маха хвезеги букьилищха, وكراهية الموت, ай хвезе рихиги. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, бусурбабазда жанир гьал жакъал фиркъаби цӀикӀкӀи, агьлу такфир абе гъозда, букьараб цогидаб цӀар лъе гъозда, цинги хаварижал абе, букьараб цогидаб абе, нилъеда лъазе ккола гьеб цӀикӀкӀиялъе лъабго сабаб бугеблъи. ТӀуцебесеб сабаб, гьеб обществоялда гьоркьоса тасаввуф абулеб жо хӀакъикъияб рикӀкӀалъи. Тасаввуф абулеб жо букӀунгутӀи. ГӀадамазул ракӀал свери щетӀабазул маъвалъун руссулеб бакӀлъун. КӀиабилеб ккола тасаввуф абулеб жо бугеб жинда жаниб. Тасаввуф абулеб жо. Амма хӀакъикъияб тасаввуф гьечӀеб, рацӀцӀадал муташайихал ругел, тасаввуф абун жодоца цо цере ккара-ккарал жал хӀалел ругел. Лъабабилеб ккола, хӀакъикъияб тасаввуф бугониги, гьеб тасаввуфалъул агьлуялъ истилахӀ, правила цӀунунгутӀи, гьеб лъабго жо буго, гъол мекъиял фикраби халкъалда жанир тӀиритӀиялъе ругел асбабаздасан асбабал. Цинги гьеб обществоялда жаниб батӀа-батӀиял гьурал рахъизе лъугьиндал, хисабасалаби лъугьине байбихьидал, байбихьула цинги рахъ-рахъун разе гъоз нилъер загӀипаб иман, байбихьула гӀадамалги сверизе вахӀшияздасаги, цинги вахӀшиязде, хвараздасаги хваразде. Нилъеда гьеб жакъасеб къуялъ бихьулеб бугелда релълъун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Ще жакъасеб къуялъ гьаб фитна цӀикӀкӀулеб бугеб? ТӀуцебесеб хӀакъикъияб тасаввуф обществоялдасан рикӀкӀалъи цо-цо бакӀазулъ, цо-цо бакӀазулъ муташайихунал абун, тасаввуфалъул абун гӀадамал рахъи, тасаввуф жодода щиб жойила лъаларел цо жо гьабулел рукӀи жал гуруго. Яги тасаввуф абун бугониги, гьеб тасаввуфалъул хӀакъикъиял гӀадамаз истилахӀ, правила букӀине кколеб куцалъ цӀунунгутӀи. ЦӀунунгутӀи. Гьеб лъабабго къагӀида ккола обществоялда жаниб мекъиял афкарал, фикраби цӀикӀкӀиялъе, щейин абунани, ХӀакъикъияб тасаввуф ккула инсанасул организмаялъе, черхалъе, компьютералъе антивирус абулеб гӀадинасеб жо. Нилъеда бихьула антивирусал рукӀула батӀа-батӀиял, Касперскиясул абун, гьаб абун, доб абун, гъоб абун, батӀа-батӀиял цӀаразда. Гъоб антивирус бугунани, цинги хӀакъикъияб гуреб, яги гъоб антивирус бугунани, цинги батӀа-батӀиял нухаздалъун балагьараб, заводской гуреб, нилъеда бихьула гъолъ гъоб компьютер вирусаздаса цӀунуларевлъи. Цинги вирусалги ккун гъоб компьютералъул программаби тӀагӀизе лъугьулевлъи цо заманиялъ, яги гъоб компьютер лъугьулевлъи жиб хӀалтӀуларевлъун. Жиб хӀалтӀуларевлъун. Яги цуясул щиб бугеб? Антивирус буго, гъос гъоб гъуба лъун гьечӀо, гъос гъоб компьютералда аскӀуб рекламаялъе бихьизе лъуму, мех-мехалъ гъолде цо-цо рагӀабиги абун, гъолъги щибха кьелеб хӀалтӀизабулеб гьечӀунани. Мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица нижеда цо суал цӀехедал, неца гъосда абуна цо фулана тӀехьалда букӀанин гьебин абун. Гъос нижеда абуна, тӀухьуда гурила гъо букӀине ккулеб, нада бакьулъ букӀизе ккулин абуна гъос нижеда. Къисаги бицана гъос, цуяс чуги хадуб цӀан улаго, хъущтӀизеги хъущтӀун гъосул чудул хӀетӀе бекун бугила. АскӀов вукӀарас абун бугила гъосда, я дир вацин, абун бугила гъос гъосда, тӀекъващейинха чӀвачӀеб аб чудейин абун, ццин бахъарав гъо чуду бетӀергьанас хӀалги щун кисиниса къватӀибе бахъанила тӀекъва, гьаниб гурищин эб букӀараб абун. Кисиниб гурила гъо букӀине ккулеб ан тӀекъва, чудул хӀатӀида букӀизе ккуланила, гьел тӀухьуда гурила нада бакьулъ букӀизе ккулин абуна гъос нижеда, гьелъ гъоб тӀарикъат гьечӀо, къаси-къачӀечӀого бицулеб, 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 бицулеб жо, гъо буго чияс жиндир гӀамалалда хӀалтӀизабизе кколеб жо, жакъа нилъер гъо бициялде умуге гӀемерисезул. Гьелъ нилъеда бихьула цере рукӀарал муридзабаз кин бакъани гӀуцӀунулеб букӀараб, кин цоцаде тӀаде улел рукӀичӀел гъолъул адаб-хӀурмат гьабун гъов чи регӀизе вукӀизе вирдазе. Гьединго нилъеда бихьулеб буго кин цере рукӀарал цӀунулеб букӀараб истилахӀ, кин гъоз батӀалъи гьабулеб букӀараб хӀарамалдаги хӀалалдаги гьуркьуб, шубгьаялдаги шубгьаяб гурелдаги гьуркьуб. Нилъеца гъодинан гъо цӀуна-къуни гьабичӀунани, цохӀо доб компьютералда цебе чӀван рекламаялъе чӀухӀараб Касперскиялъул гъоб дискги чӀван, мех-мех гъолъухъги балагьун рагӀабиги абун, гьуркьу-гьуркьу цо-цо кӀи-кӀиха припевги ахӀун, нилъер гъо компьютер вирусаздаса гӀицӀлъулареб киниги нилъер къаркъалаги гӀицӀлъилищ, магӀнавиял вирусаздаса гъобги гӀицӀлъулар. Гьелъ хьул буго, гьари буго, нилъеца гӀемерал цо лишний рекламаби гьаричӀого, нилъ рукӀинин цересел муридзабазул яшав хӀалтӀи нилъеца хӀалтӀизабулеллъун, хӀалияб мацӀ нилъеца цӀикӀкӀун гаргадизабулеллъун кӀалзул мацӀаздасаги. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу, хадусеб дарсида нилъеца нужее бицизе букӀине, ракӀал хвеялъе ругел асбабасан гьел гӀемерал рукӀигун цадахъ къукъаб куцалъ, цинги щал гьел ккулел абун, нилъеца гьелдасан цӀуни гьабизе. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу, заман лъугӀулеб букӀун, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.